Gwilym Bowen Rhys ydw i. Dwi'n gerddor ac yn ganwr. Dwi yma ar hyn o bryd yn ffilmio rhaglen o'r enw Gwladfa, sydd yn edrych ar hanes yr ardal, hanes y gymuned Gymraeg a Chymreig yma, ac y diwylliannau gwahanol sydd yma hefyd. Cyfarfod a phobl diddorol, pobl hyfryd, pobl dawnus a gwresog iawn, llawn hwyl, llawn cerddoriaeth, ac ia, fyddai byth yn anghofio rhai o'r cyfarfyddiadau yna dwi wedi cael. Y peth sy'n arbennig, dwi'n meddwl, am y wladfa ydy'r cymysgedd o'r pobloedd a'r diwylliannau sydd yn bodoli yma ac yn cyd-fyw yma. Wrth gwrs mae'r elfen Gymreig, ond wrth gwrs mae'r diwylliannau brodorol hefyd, y Welsh, Mapuche, sydd efo ieithoedd eu hunain, traddodiadau eu hunain. Mae'r cymysgedd yna, wel, dwi'n ffeindio fo'n ddiddorol dros ben. Mae'r profiad o gael sgwrs hollol naturiol Gymraeg efo rhywun yn ochr arall y byd ar y dechrau yn gallu bod yn brofiad rhyfedd, profiad surreal ac hollol hyfryd. Ond buan iawn ti'n dod i arfer efo fo. Mae o'n hollol naturiol ar ôl ychydig hefyd. Ond ia, mae'r sgwrs gyntaf yna yn gallu bod yn syndod i rywun. Fysa rhywun yn disgwyl bod wedi newid mwy na mae o mewn ffordd. Mae o yn hynod o debyg, a dwi wrth fy modd efo Cymraeg cyfoethog sy'n cael ei siarad yma. Un o fy hoff eiriau Cymraeg ydy chwyrn drobwll. Mewn afon neu mewn llyn, pan mae'r dŵr yn chwyrlio o gwmpas ac yn troi a throi a throi. Felly mae o'n drobwll, ond hefyd mae o'n chwyrn drobwll amdani. Felly da chi gwiliwch cyfres Gwladfa ar S4C, lle dwi'n cyfarfod â lot o bobl diddorol, hynod diddorol yma yn y wladfa, dod i'n nabod nhw, yn clywed eu hanesion nhw, ac yn rhannu ambell gân ar y ffordd hefyd.